croeso i goedlan y parc. Byddwn ni'n dod yma at y frwydr i osgoi'r cwymp yn y man ac yn rhoi sylw i'r clybiau ger y brig yng Nghyngrair y Gogledd a phrif adran Genero. Ond yn gyntaf draw i'r Bala, gan y bydde buddugoliaeth iddyn nhw yn erbyn y dre newydd nos Wener yn cadarnhau bod criw Colin Caton yn gorffen yn y tri uchaf ac yn sicrhau ei lle yn Ewrop am y 9fed tro yn ei hanes. I gonel gynta'r gêm, Luke Wall yn ei chymryd i ar ei droed chwith. Hanna'r cliriad gan Sutton! A'r ergyd i mewn gan Kieran Smith. Capten y Bala yn sgorio am y tro cynta tymor hwn, ac ar ôl chwarter awr ar faes tegid, mae'r tîm cartre ar y blaen. Tîn y wal i'r Bala, Ismail efo'r geg tro yma! A Celland Absalon yn goro bod yn effro, yn hedfan i'w chwith i wneud yr arbediad. Henrik Owens yn rhoi'r arwydd. Taro Bell yn lletraws tuag at gwrs cosbi'r Bala. A mae'n gic o'r smotyn. Dominic Smith gafodd ei dynnu i'r llawr ac a Mr Williams y dyfarnwr yn y fan ar lle. Louis Robles cyn chwaraewr o Bala i gymryd y gic. Syth lawr y canol ac efo 2 funud i fynd yn y hanner cynta. Mae'r dre newydd yn gyfartal. Luke Wall ar draws at Josh Ukek. Ukek efo'r ergyd. Iddi ar y targed. Allai fod wedi bod yn lletwyth i Andy Wycherley efo'r tir yn lyb. Draw i neuadd y parc a chymrodd i mond 7 munud i'r Seintiau Newydd fynd ar y blaen yn erbyn Caernarfon. Declan McManus yn sgorio 100 gol gyngred y pencampwyr y tymor hwn. Roedd hi'n fedydd tân i golwr y cofis Josh Tibbets oedd yn chwarae gêm gyntaf yn y cyngred ers blwyddyn ac rhwystro ergyd Adrian Chislevich doedd dim y gallai wneud am ymdrech wych Ben Clark. Ychydig dros chwarter awr ar y cloc ac roedd hi'n dair i'r Seintiau pas litraws hyfryd gan Dan Williams, croesiad perffaith Ash Baker a Chislevich yn sgorio 10 gol gyngred y tymor hwn. Daniel Redmond oedd yn nesau i muno yn yr hwyl yn slapio'r bel yn slic i gefn yr hwyd yn dilyn gwaith da gan y cefnwr Jordan Marshall. Wedi'r egwyl, Chislevich sbeniodd y 5 i'r pencampwyr i ail am y noson. Cyn i Jordan Marshall gael ei lorio'n ddi-seremoni yn y cwrt. Gŵr ysgidiau aur, Declan McManus yn gyrru'r gic i do'r rhwyd ac yn cyrraedd ffigurau dwbl am y tymor iddo ddechrau dim ond 5 gêm gyngred. Cafodd y cofis un rheswm bach i ddathlu gyda Louis Lloyd yn curo'i ddyn yn dda ac yn cipio gol gysur i'r ymwelwyr. Ond tîm Craig Harrison gafodd y gair ola, Blaine Hudson a'i ben gyda'r 7fed, sef 20 gol y Seintiau yn erbyn Caernarfon y tymor hwn. Adeiladu momentum ydy'r gamp i Met Caerdydd cyn y gem ail gyfle ar ddiwedd y tymor. Ac cipio dim ond 1 pwynt yn ei 4 gêm gyngrau'r flaenorol, mae Cei Conna wedi sicrhau tocyn i Ewrop ar ôl cadarnhau ei lle yn rownd derfynol Cwpan Cymru ac yn rhy ucha'r gyngrair. Cai Edwards ar bas ymlaen. Jordan Davies yn troi'n dda. Heibio i Dixon Gabongo mewn i lwybr Josh Williams, Declan Poole yn y cwrt Cosby. Gwaith amddiffynol arwrol gan Kyle McCarthy, ond mae dal yno yn y canol! A Josh Williams efo'r peniad i roi Cei Conna ar y blaen. Y chwaraewr canol cae wedi parhau ei rediad i mewn i'r cwrt Cosby. Ac yno i orffen y cyfle. Y chwaraewr byra ar y cae o bosib. Mlaen â hi, lawr y dde gan Cei Conna tuag at Aaron Williams. Williams yn croesi ar ei droed chwith, honna'n bel beryglus i'r canol! A pheniad hyfryd gan Jordan Davies i ddyblu mantais Cei Conna. Wel, gwaith gwych gan Aaron Williams lawr y dde, a'r croesiad yn un perffaith ar ben Jordan Davies i'r gornel isa. Williams i'r canol, peniad gadarn ac arbediad campus gan Alex Lang i atal Jordan Davies. Rhaid cael ei ail y pnawn yma. Peniad gadarn gan Davies. Lle gan Jordan Davies i droi. Jordan Davies allan at Harry Franklin ar y dde.
Franklin mewn i'r cwrt Cosby, croesiad isel i'r canol, a hwnna'n cael ei throi i gefn y rhwyd gan Mike Wild yr eilydd. Croesiad isel Franklin, a da chi ddim yn disgwyl i Wild fethu o fanna. Y golled i Gaernarfon yn golygu bod y bala yn cadarnhau lle yn y tri ucha ac felly'n dychwelyd i Ewrop ar ôl un tymor o saib ac roedd y rheolwr ar ben i ddigon. The lads have done absolutely outstanding and you know, they're still fighting till the end today to try and win the game. So I can't thank them enough as a group, as a club and everything. It's an achievement for everybody, not just me as a manager. I couldn't do it without my staff and the players and the committee. You know, it's a great achievement. But I'd say this is my best ever achievement in football. You know, people say about the Welsh Cup and stuff, but what we've had to deal with this season with the rebuild and other stuff off the pitch and stuff, this is my best ever achievement ever. At brif adran Genero nesaf ac oedd hi'n amser dathlu yn Stadiwm Dinas Caerdydd yng ngêm ola'r tymor. Ar ôl sicrhau'r bencampwriaeth yr wythnos diwethaf, roedd yr adar gleision yn edrych ymlaen i godi'r tlws yn dilyn ei gornes gartref yn erbyn Wrecsam. Y pencampwyr bydden nhw'n codi un cwpan ar ddiwedd y gêm, sawl cwpan bydden nhw'n codi dros yr wythnosau nesaf sgwni. Nawr, os yna broblemau fan hyn i Wrecsam, Caerdydd ar garlam, Ciho, drwy'r canol maen nhw'n mynd. Angen i'r golgeidwad fod allan yn gyflym. O, mae'n syml, mae'n rhy syml. Oakley di taro. Rhian Oakley, seithfed o'r tymor iddi hi. Yn anffodus o ran safbwynt Wrecsam yna, llu o gamgymeriadau. Nath arwain at y gol yna, ni edrych yn amddiffynol dwy chwaraeiraig. Mynd am yr un pêl, Cennal yn cael ei dal allan o safle wedyn, a wedyn mae'n 2-2. O'n i'n meddwl bod y coli di falle just bach rhy hwyr gyda'r pas. Wrecsam, mae'n gwyro, mae'n beryglus, mae dal yno problemau fan hyn. Cook i Gaerdydd yn taro'r bar. O'ch chi'n gweld y bêl na'n troelli tu ar gol. Cook ar ergyd, mor agos. Credu os oedd y gol 2 metr bellach nôl, bys yna top bins. Gic rydd, cwpl o goliau tymor yma i Cook. Mae'n edrych o fod i'n mynd am y gol hefyd. Dim am heiaeth bod i'n mynd am y gol. Syth mewn. Cook sy'n dathlu yn y glaw yn y brifddinas dros ben Derith Morgan. Bydd y gol geidwad yn siomedig. Ond dwi'n Caerdydd ddim yn poeni am eiliad. Michaela Cook yn dathlu. Mae'n dweud y cyfan y ffaith bod hi'n cymryd dros Fion Price achos mae hi fel arfer yn arbenigo. Ond mae'n neis i hi cael bach o gystadlaeth nawr achos yna'n chwipo ergyd y ffordd yn crymanu mewn i'r cornel bellach. Caerdydd yn cynyddu'r pwysau ar ddiwedd yr hanner cyntaf. Pennod arall mewn i'r gol. Y capten Siobhan Walsh. Mi oedd hi'n dod. Nawr mae Walsh di taro. Mae'n dair i Gaerdydd. Y pencampwyr yn rheoli yn llwyr fan hyn erbyn hyn. Oakley, mae wedi bod yn fygythiad cyson. Pnawn ma, y bas ddim yn wael chwaith, coli drwy'r canol. Os na gyfle i brif Sgorio yn y gyngrair. Mae'n fler, ond dyw Eliza Coli ddim yn poeni am hynny. Gol arall i Coli, 17 am y tymor. Yw'r esgyd air ar y ffordd i Coli. Mae'n beder i ddim fan hyn. I hanner ffordd yr ail hanner. Wel, mae yna gyfle reit yn y canol yr eilydd, a mae wedi taro Olivia Basham yn y fan ar lle. Newydd ddod o'r fainc, a mae Basham wedi gwneud 5 i ddim. Gol gynta yn y gyngrair i Olivia Basham, 19 oed, yn disgleirio i'r tîm dan 4 ar 15. Mae nawr yn disgleirio ar y llwyfan mawr, mae'n 5 i ddim. Mae'n gwybod y llefydd gorau i fod, ble mae'r pêl yn mynd i cwmpo. Eto jyst yn edrych fi'n swnio negyddol o ran Wrecsam, ond mae rhaid nhw gwella yn y sefyllfaoedd amddiffynol. Price, colli'r meddiant am unwaith. A nawr y Wrecsam yn gallu creu rhywbeth. Lily Jones ar gwaith creu yr ergyd o bellter sydd mewn i'r gol di synnu pawb am ergyd, am eiliad. Cara Jones sydd di taro. Be fi'n hoffi am hwnna yw'r dwysedd o'r chwarae fanna. Un cyffyrddiad allan o trai ti ac ergydio. Nid cymryd 3, 4, 5 cyffyrddiad wedyn. Campus.
I thought we were really good today, especially for the first kind of 60-70 minutes. Probably should have scored a few more in the first half. Credit to Wrexham, they battled through, and we can enjoy this now. And I said to the girls, we didn't have to rely on this game, but I wanted a good performance, and I think they did that today. Llongyfarchiad enfawr I glwb Caerdydd. Pencampwyr, prif adran, Genero, eto. Dim newid yn yr un o'r 8 safle, ond cadarnhad o dabl ola'r tymor gyda Caerdydd yn bencampwyr a Phontypridd yn disgyn allan o brif adran Genero. Donahue yn sgwar at Dani Goset. Goset gisiau gosod i am yr ergyd i gefn y rwyd. Dani Goset! Davies, penio'r bas letos allan, ma' mor bell o Woolham. Woolham yn camu ymlaen yn ergydio! Yn syth i'r gornel ucha! Ac am ffordd I sgorio'ch gol gyntaf erioed yn uwch gyngrair Cymru. Tafliad hir gan Miles Davies. Sodiad hyfryd at Lewis Harling. Richards at Kane Owen. Owen yn torri tu fewn. Owen yn chwilio am Rafael. Rafael I mewn. Ac yna a Lewis sy'n rhoi pen y bont ar y blaen. Cyd chwarae hyfryd gan yr ymwelwyr yn gynnar yn y gêm. Davies dan bwysau nildio'r meddiant yma Josh Jones. Jones! Chwipo ergyd! Yn unerthol I dor rwyd. Harling. Lledi at Kane Owen. Kane Owen yn mynd o bellter! Am gol gan Kane Owen! Taran o ergyd gan gapten Pen y Bont. Sharp. Pritchard yn rheoli'n dda. Pritchard yn ergydio! Na chi gol wych gan Rebecca Pritchard! Cofiwch hwylio Sgorio penwythnos nesaf I weld pwy fydd enillydd gol y mis. Reit at y 6 isaf nesaf ac at y 2 dîm oedd ar wilod yr uwch gyngrair oedd yn cyfarfod ar ffordd Llanelian mewn gêm dyngedfennol yn y frwydr I osgoi'r cwymp. Mae Phontypridd wedi methu a sicrhau trwydded I aros yn yr uwch gyngred, a bydd y clwb yn syrthio os na fydd I hapel yn llwyddiannus. Mae bai colwyn mewn perigl hefyd gan y byddai colled iddyn nhw'n golygu I gallau'r gwylanodd ddisgyn o'r cyngred erbyn nos Sadwrn. Ac I ychwanegu at y tensiwn, bydd rhaid gohirio'r gic gyntaf am awr mwyn gwneud y cae yn gulach ar ffordd Llanelian, gan fod un yslys wedi troi'n slwj. Cic gornel gyntaf'r gêm. McCready chymryd ti. Tuag at y canol. Cumming. Nôl I McCready. Cyfle am groesiad. Bell dod I mewn yn isal. Ar y poster agosa. Harry Owen ar sodliad. A mae bai Colwyn ar y blaen. Gol bwysig iddyn nhw. Y Bell ar draws. Sodliad clyfar. Trw coesas Lee Morris yn y gol. Cumming nôl I Dan Davies. Acpan. Cuddio'r Bell ac yn rhyddhau Jamie Cumming. Chydig o le o flaen Cumming. Bell ar draws i'r canol. At Matty Hill. Wel sud ar wyneb y ddaear mae Matty Hill wedi methu honna. Harry Owen lawr y llinell. William Hill. Cyston Davies yn neud digon, ond at Acpan mae'n mynd. Cumming tu allan iddo fo. McCready neud yr hediad. Acpan penderfynu mynd I hun ar ergyd. Yn mynd am gornel isa rhwyd. Acpan creu'r cyfle iddo fo hun. Ac yn ergydio. Gwaith da gan y golwr. Davies ar peniad. Nôl mae'n dod gan Harry Owen. At Acpan. Acpan ddim yn cam sefyll. Penio yr ergyd. Wel, mi gath Ashley Morris y cyffyrddiad ar ei poster agosa. Dwi'm yn siŵr os oedd y Bell yn mynd ar targed gan Woody Acpan. Luke Cummings, a dyna ni, y chwipan ola. Gorfoledd yma ar ffordd Llanelian wrth i'r tîm cartra cipio 3 pwynt yn y frwydr I gadw nhw yn yr uwchadran.
Buddigoliaeth bai Colwyn yn golygu bod angen 3 phwynt ar Aberystwyth yn erbyn Pennod i dorri'n glir o'r 2 isaf. Pennod yn y 4 blynedd ers iddyn nhw golli yma, ond i Aber heb golli yn y 2 gêm ola rhwng y 2 dîm yma. Venables, nawr te, rhaid chi byd oedd cyfle fel Venables! Mae'n efo Sgorio. Mae'n hawdd, sy'n rhaid o godi'r bel. Just pasio ar y llawr i'r gornel. McFaid neto. Mae o wedi bod yn brysur. Owen, oedd o'n gynt. Fo gath yno! Am ergyd, am gol. A mae Ryan Reynolds wedi sgorio gol a gallech chi wneud ffilm amdani. Creulon i Aberystwyth. Mae'n wych o gol. Hyn ydyn nhw'r sgiliau mwyaf anodd sydd yn y gêm i reoli y hanner foli lle mae'n tynnu'r llawr a'r i diben drosti, a cyfeirioi, a pweri pweri. Mae Reynolds di sgorio 4 gol y tymor yma, a mae pob un wedi bod yn erbyn Aberystwyth. No te, Venables, dio ddim yn camsefyll. Venables cyfle lladdu. Venables! Mae di sgorio i ddyblu mantes Pennod. Ac am y 19fed tro yn ei yrfa, mae'n sgorio yn erbyn y golwr yma. Venables oedd o mor glefar a smart yma i rediad. Nath o'n cymryd i rediad o ddiwrth y dyn dwytha. A wedyn yn torri i mewn. Wedyn y just yn hunanfeddiannol, just yn mynd o gwmpas y golwr llawn hyder a faint o gollad mae o wedi bod iddyn nhw tymor hyn. Venables. Wer ydy'r hif 15. Unwaith eto, Owen ar ei holi. O, camgymeriad difrifol. Owen, Venables! A mae rhaid i chi ddeud, dyna hi, mae ar ben, mae 2 i ddim. Am gamgymeriad i ddechrau. O, be mae o'n trio wneud i basio'r bel yn ôl. Mae'n gamgymeriad dydy, ond dal i fod. Mae Ken Owen, Scotty Ben, mor sydyn ar bast am berffaith. Wedi 6 gêm gyfartal yn olynol, roedd y bari ar daith i ddol y bont, lle roedd y dreigia heb ennill gêm ers 12 mlynedd. Mae Tybon i fyny, mae Tybon yn curo Cottrell yn rhwydd. Y basgwar ar Abruzesi. Abruzesi a eithaf am ergyd o bell. Fe neith! O, a dyna chi arbediad da hefyd gan Mike Lewis. Taran o ergyd, ond gwaith da gan Mike Lewis yn y gol. Mae Sam Snaith, Will Richard, Curtis MacDonald i gyd i fyny ar gyfer y gic gornel, a dyma Fil yn dod eto, Fil yn taro'r bel, yn tyrru nôl, MacDonald! A Curtis MacDonald, o bawb, sy'n rhoi'r ymwelwyr ar y blaen. Gol gynta y tymor hwn i'r amddiffynwr tal sy'n dychwelyd i'r 11 yn cychwyn heno, yn gapten ar y noson. A Kai Whitmore wneud unrhyw le y tro, ond dyma Martel Taylor Crosdale, mae wedi gwneud yn dda i ddal y bel i fyny. O, mae'n cael ei gymryd o'r tu ôl gan Aidan Lewis. A Aidan Lewis, pa liw fydd y cerdyn fan hyn. Cerdyn coch yn syth i Aidan Lewis. Wel, dim amheuaeth gan Hugh Jones ein dyfarnwr. Dyma'r croesiad at y canol. Y bari'n penion glir. Croesiad mewn, Bog yn codi. Jenkins! A Jenkins yn dod â hwlffodd y gyfartal. O, dyna chi gol bwysig yn y ras am y 7fed safle. Hwlffodd yn ailgylchu y croesiad i'r canol. A Lee Jenkins ar ei drod dde yn isiel heibio i Mike Lewis. Hwlffordd nôl yn y gêm. Hawkins gyda Abruzesi. Abruzesi rownd y gornel gan Corey Shepherd. O! A mae Mike Lewis wedi llithro! A mae Corey Shepherd wedi ennill y gêm i'r adar gleision. Corey Shepherd yn helpu'r bel ymlaen. Mike Lewis yn symud i'w dde, i'w chasglu ddi, yn llithro yn y mwd. A'r bel yn cropian, yn greulon dros y linell. Y golled, mae'r bari'n ddiogel o'r cwmp, Pontypridd yn llithro i wylod y tabl cyn i gêm anferthol yn erbyn Aber nos Fawrth, a Hwlffordd yn parhau 3 phwynt uwch ben Pennod.
Roedd tre Pennod yn dechrau'r penwythnos yn hafal ar y bwyntiau gyda gerbys ar y brig Cyngrair y Gogledd. Ond gyda thair gêm wrth gefn, tîm Johnny Hasseldin ydy'r ffefrynnau i ennill y bencampwriaeth, a bydd y pwynt yn erbyn Rhuthun yn ei codi i'r brig. Olston y gig hir, yn cyrraedd Llyr Morris. Morris ar as heibio Miles Hart. Morris yn mynd i'r llawr, mae dyfarnwr yn chwythu chwiban. Pa liw fydd y cerdyn fan hyn, mae'n mynd i'w boced ôl ac mae'n gerdyn coch i Miles Hart o dre Pennod. Wedi dim ond 5 munud yma, mae'n mynd i fod yn bnawn hir i dîm Johnny Hasseldin. Polo Cele yn ildio'r meddiant. Dyma'r capten Dan Andrews. Tuag at Jamie Breeze. Breeze yn trio codi'r bel i gyfeiriad Andrews, mae'n cyrraedd Andrews. A dyma Gareth Evans. Evans, yr ergyd yn gwiro. A Dan Goldson yn ymestyn i ddal gafal ar y bel. Llyr Morris yn brwydro fel mae'n gwneud yn aml. Yn colli'r bel yn fanna. Dyma Harry Martin. Martin allan at Callum Butler. Butler, ergyd sydd at French. Ac yna Harry Martin yn wyllt dros y trawst. Cyfle gorau Rhuthun yn mynd y wastraff. Joel Giblin, chydig o le gan Osian Davies yng nghanol cae, codi ben yn chwilio am Llyr Morris, y bel trwyl at y blaenwr, ac mae'n nghefn yr hwyd! 88 o funudau ar y cloc, a siawns bod Llyr Morris wedi ennill y gêm i Rhuthun. Davies ar bas, Jay Cook yn methu clirio, 8fed gol y tymor i Llyr Morris. Da ni'n hwyr i mewn i'r amser sydd wedi cael ei ychwanegu ar ddiwedd y gêm, y croesiad i fewn i'r cwrt, y peniad gan Williams, ac yno Sullivan i ymateb, ac unioni'r sgôr yn yr eiliadau ola. Drama hwyr yma yn Rhuthun. Maen nhw'n gofyn os oedd 'na gam sefyll, mae'r lliman di aros lawr, mae tre Pennod yn gyfartal. A'r rheolwr yn deud diolch yn fawr Danny Sullivan. Os da un cyfle hwyr, y gicrydd di chymryd yn sydyn. Y croesiad i seli fewn. Winslid ar ergyd, mae'n cael ei arbed gan Goldson. A'r bel yn cael ei chlirio gan Rhuthun. Giblin yn dianc, a dyna'r chwiban ola am gêm gyffroes yma'n Rhuthun. Mae'n gorffen yn gyfartal, a tre Pennod yn dringo i frig y Cyngrair. Tre Pennod ar y copa felly gyda gema wrth gefn, ond mae'r clwb wedi methu a chael trwydded i godi i'r uwch Gyngrair, ac felly os mae nhw fydd yn ennill y Gyngrair, ac os na fydd ei apel yn llwyddiannus, yna'r tîm sy'n gorffen yn ail fydd yn codi i'r uwch Gyngrair. Mae pethau'n dipyn cliriach yn y de. Os bydd Llansawel yn ennill i gêm wrth gefn yn erbyn Rhydaman nos Fawrth, yna bydd y clwb yn sicrhau'r bencampwriaeth ac yn esgyn i'r uwch Gyngrair. Dyna'r cyfan am heno, ond mae'n gyffroes iawn tuag at waelod yr uwch Gyngrair, ac fe fydd y gêm holl bwysig rhwng Hwlffordd a Bai Colwyn yn fyw ar-lein ac ar eich teledu clyfar amser cino dydd Sadwrn. Yna prawn Sul bydd Caerdydd yn gobeithio cyflawni'r dwbl pan fydd yr adar gleision yn wynebu Abertawe yn rownd derfynol tlws yr adran, hefyd yn fyw ar-lein am 5 o'r gloch. A byddwn ni'n ôl fel arfer nos lun gyda holl gyffro'r penwythnos, ond tan hynny, hwyl fawr.